Wabazifumu lero ndabwera ndi uthenga umenewu ndofunika kwambiri makamaka kwa Amalawi amene muli ku Joni ku South Africa. Nyamata amene ali pa screen dzina lake ndi Rashidi, amachokera ku Salima, anabwera ku South Africa mu chaka cha 2025. Atafika china chilichonse chinali bwino. Mwanayu adafika kwa makolo ake, amakhala ndi mayi ake. Kenako adapanga chiganizo chokakhala ndi azinzake atapeza ntchito. Adambokhala ndi azinzake china chilichonse chinali bwino. Tsiku lina adapanga chiganizo chokaona mayi yake kumene amakhala. Akuyenda adakumana ndi galimoto. Galimoto ija inangoyima, munatuluka munthu uja anathamanga straight kwa iyeyo, anamuthira pepper spray. Kenako anamtenga anamponya galimoto. Anamponya galimoto muja adamba kummenya. Anambaya Jackson, anamulanda phone, adalanda passport, adalanda drama. Kenako anamponya panja. Atamponya panja chonchija, iye uja anazuka adapita ku nyumba. Atafika ku nyumba adawafotokozera mayi yake. Mayi yake anamtengera ku polisi. Anakalembesa statement. Kenako apolisi anawapanga recommend kuti apite ku chipatala. Atafika ku chipatala kuja adauza kuti mwanayu ampopera madrag, Jackson wa madrag. Mayi yake analodabwa. Yeyuso analiso odabwa chifukwa choti iyeyu adangofika kumene analibe mdani wina aliyense. Zotsatira zake ku chipatala kuja adamthandiza, koma panopa mwanayu kunkhongo kukumawawa. Akamakhala akumamva kuwawa kunkhongo. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti inuyo amene mukuoneranu mukhale osamala. Nkhaniso mwanayo wapanga chiganizo choti ndipange video zokhuzana ndi nkhani yake. Ndi cholinga choti inuyo mukhale osamala. Akuluakulu muchina chilichonse mmene mupanga khalani ochenjera. Anthu ali kunja ndipo akulimbana ndi mafolena, ndipo akufuna kupanga chipongwe mafolena. Ali pena paliponse. Akuluakulu khalani osamala, osamayenda kwambiri.